Абаҩхатәра ссир злаз, зыхьӡ адунеи иахыҵәахьоу Фазиль Искандер ирҿиамҭақәеи иуаҩратә ҟазшьақәеи иахьырзааҭгылоз аконференциаҿы иазгәаҭан, иара ирҿиаратә ҭынха амаӡақәа зҵухша акәны ишыҟоу, уи аҭҵаара еснагь азҿлымҳара шамоу. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциа сцәалахәыр зҭаххаз акырӡа ирацәаҩхеит. Ирацәаҩхеит, избанзар, аԥсуаа ҳамацара ҳакәӡам уи бзиа дызбо, адунеи аҿы иахьакәзаалакгьы урысшәала дахьиуаз мацара акәымкәа, атәым бызшәақәа рахь еиҭаган иҩымҭақәа агәыбылра рызнажьит. Фазиль Искандер ҳзыригеит акырӡа. Иахьа ҳара иаҳуалуп дарбанзаалакгьы иҩымҭақәа ирыҵоу амаӡақәа рыҵхны жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциақәа рымҩаԥгара. Ус анакәха, иахьа иаҭыԥуп ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҿы жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциақәа рымҩаԥгара. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иазгәеиҭеит, Фазиль Абдул-иԥа изку аусмҩаԥгатәқәа аҵариурҭаҿы акыр шеиҿыркаахьоу. Иара иҳәеит ашәҟәыҩҩы ирҿиамҭақәа рыҭҵаара знапы алаку шмаҷҩым. У нас много людей, которые изучали творчество Фазиля. Но это неисчерпаемая тема. Вы знаете, он говорил так: «Мудрость — это ум, настоянный на совести». Я бы сказал так: формирование Фазиля Абдуловича проходило под воздействием русской классической литературы, настоянной на национальной духовной культуре абхазского народа. Фазиль Искандер икалам иҵыҵыз аусумҭақәа иргәылыжжуеит Аԥсни аԥсуааи рахь имаз абзиабара. Ибеиоу ирҿиараҟны аҭыԥ ҷыда ааннакылоит аԥсуаа рмилаҭтә ҟазшьа. Еицырдыруа иара илитературатә аԥҵамҭақәа урысшәала ишҩугьы, урҭ ҳмилаҭтә ҷыдарақәа рыла игәылҭәаауп. Иара иусумҭақәа рҿы лассы-лассы иуԥылар алшоит аԥсуа цәа зхо, ихшыҩ рҵагәацәа ҳәа ҟаимаҭқәа ҳәа азгәарҭеит аконференциа иалахәыз. Фазиль Искандер ипрозаҿы аԥсуа жәлар рдоуҳатә ԥсҭазаара, рлаф, рсамарҟәыл, рсахьаркыратә дунеихәаԥшра, рфилософиа амаӡақәа уҳәа, баҩхатәра ҷыдала ишаарԥшу еиԥш, аԥсуа тематика шәыгахкы рацәала зны-зынла аҿыханҵатә ҟазшьа аҵаҵаны, акыраамҭа ухаҿы ублаҿы иаанхартә ицәыргоуп уи илирикаҿгьы. Аӡәырҩы рылаԥш иҵашәахьеит амаӷ иҿало амаахыр, аха уи аԥсҭазаара иасимволны, хаҳәишьанҵа еиҟәырҷҷаны иазҳартә мбатәык акәушәа, амчхара анырра азҭаз апоезиа ҳаракы иамаҭәарны ацәыргашьа иақәшәаз амаҷ инаркны аду аҟынӡа акагь заҩызмыршәо, зырҿиаратә хатә ҳәаа акырӡа иҭбаау апоет иоуп. А над рекою камень дикий, но даже камень не был пуст, в него вцепился ежевики расплющенный зелёный куст. Почти окованный камнями, он молча не признал оков, своими тонкими корнями прожилья камня пропоров. Фазиль Искандер исахьаркыратә дунеи зны илахҿыхуп, даҽазнгьы илахьеиқәҵагоуп. Иҩымҭақәа рҿы иуԥыло афырхацәа имариоу абызшәала ицәажәоит, дара иузааигәаӡоу ацәа рыҟәнуп. Аклассик илиршеит аԥсуа хаҿсахьақәа урысшәала рырцәажәара ҳәа азгәарҭон аконференциа иалахәыз. Аҵак ду змоу иара иусумҭақәа еиуеиԥшым абызшәақәа рахь еиҭагоуп, иҭырхуеит афильмқәа, иқәдыргылоит аспектакльқәа. Хаҭала Фазиль Искандер дыздыруаз иазгәарҭоит иара згәы ҭбааз аӡә иакәны дшыҟаз. Мне действительно повезло, потому что 30 лет моей жизни я не просто был его там другом, агентом, а как-то так получилось, что наши жизни шли очень параллельно. Это был не только большой писатель, но и большой человек. К сожалению, в литературе такое бывает редко, но бывает. Аринахыс Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет аҿы аусура иалагеит апрозаик ихьӡ зху аудиториа. Араҟа иҟоуп Фазиль Искандер иусумҭақәа, ифотосахьақәа, икыдуп иара авторс дызмоу ацәаҳәақәа, иара убас аҭыӡқәа руак аҿы иҭыхуп иҩымҭақәа ирыдҳәалоу асахьа. Аудиториаҿы астудентцәа Фазиль Искандер иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Амра икыдшәо, иахьа шәуеишәыгәӡа, еиқәаҵәа-хыраха еилыбзаауа, сгәы исынаҭоит ипаҟә-паҟәӡа иҿалоушәа уа быжқәа. Агьама ба уи ҩашьар ақәым, излиааз ахаҳә агәоуп, аха иахоу ахаҳә фҩы акәым, амреи адгьыли рыфҩоуп. Уара ууаҩԥсуп, аха ухаҵоуп, шәышықәса абас унха, амаахыр еиԥш ахаҳә аҵахь уԥсы хәыҵган еиқәырха. Анаҩс Фазиль Искандер изкыз аконференциа аусура иацҵан алитературадырреи абызшәадырреи рсекциақәа рҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.